Elections tuza Kurugiirira ahari chairman wa boodi Abasa Ainamaani Rubaromba naagira ngu n'obu bariho nibateeraho kugigarura busya nibakibanzibwa sente nyingi ezirikuhika biriyoni ishatu na miriyoni 50 ezi bariyo nibataho oburyo okushashura okwenda ngu emirimo ya Union egyende omu maisho beitu gakiri amaino ga ruguru. Abarikubanja harimu aba Microfinance Support Centre, Uganda Central Cooperatives Finance Services, Masaka Cooperative Union, abakuumi, emishara y'abakozi, Umeme, eza internet, Fair Trade Premium n'ezindi. Ezo 3.5 billion twinemu abantu abatunyagire abariire sente zaitu, aba management ababaire bariho enyimaho, twineho n'aba board ababaire bebembeire, so bakaba ba withdrawinga oshanga baaza aha account bihaho 200,000,000 bari bazitooza togaruka kuhareeba. Enyima orukiiko rwahwire twija twafunaho nanka RCC yatuyambaho ku arrestinga abantu abo, babatwara aha pooriisi bakora statements kandi hati turiyo nitugyezaho kukora follow up. Rubaromba arikugambira omu rukiiko rwa board orw'omurundi gwa 50 enshumi nkye ayorekire ngu n'obu barikureetaho kugarura busya ekigombe eki, bamwe omu beebembezi n'abakozi abagyenzire bariyo nibakishiisha. Of course operations tizikubaasa kutambura tutaine sente. Eky'okubanza kya byona tuteganisiibwe omu nkiiko zaitu. Hati tube nitureeba ngu board ekaba neshutama buri kwezi ku assessinga situation ya business oku eri, kwonka hati ahabwa finances kutabaho oshanga turiyo nitulimitinga emirundi ei board eshemereire kuba neshutama. Kandi ekyo kigaruka kilimitinga supervision ahabw'okuba ku orikuba otasupervisingire ebintu nibiguma nibifa. Beitu Julius Tugume we naagira ngu sente ezo tarikuzimanya kandi ngu nibagyezaho kumushiisira eiziina. Twamazire orukiiko bwanyima y'okukwata abantu abo, ofiisi twagikwasa Julius owaabaire na actinga nka manager then hamwe na Monica owaabaire ari cashier. Ku baagiire omu ofiisi baatekinga for granted kugira ngu nikwo biraagume, baagaruka baagumizamu n'omuze gw'okwiba sente. Ahabw'okuba ndikuza kuruga omu ofiisi omwe nkabahandiikira naabashoboorora ngu omu ofiisi omwe ndimu nindugamu nti kwonka niinyenda tubare ebi nkubabanja ahabw'okuba nimbabanza oogitiriine emishaara n'ebindi byona nibikwata 30,000,000. So mbwenu ezo zoona tihaine oraresipondingire letter yangye ahakuba ntwire nimbintarakitinga nabo nimbabuuza oku naabahandiikiire ebi naagizire ngu babare emishaara yangye n'ebindi mbwenu byona nindeeba tihaine ekirakozirwe kandi tihaine orangarukiremu. Ku twagambaho na Monica aha nshonga niyo emwe, yaagira ngu we bakamubinga ngu kandi takareebaga ababazi b'ebitabo barikumubara ngu akagyenda n'esente kureka niwe arikubanja. No, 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 no. I don't know about that money because I left even before doing any audit. There was no audit that took place. So I so that so the money they are saying what they are responsible, honestly speaking, we don't know it because there was no auditing. There was no auditing. If there was an report that says we ate that money, then they will be right. But there was no auditing. So now, where did they get that money from? And they put it us, or they put it on us. Rubarumba agizire ngu beitu n'obu bariyo nibasinga abarezi babaasize okutunga taani z'omwani zirikuhika 58 beitu baine amatsiko ngu taani ezi niziija kweyongyera okuhika ahari 500. Gashakwa Fred Turyakira, Kabango.